nii läks. Hei, tere tulemast kõigile podcasti taskuhäälingusse elusama elukeskkonna poole. Madis Vasser, Henri Holzmeier, Eesti roheline liikumine, vabaühendus, mitte erakond. Täna väga põnevad teemad, lageraie, meeleavaldus, et lageraied ajalukku viia ja meie kõigi südamel lahedane süsiniku, väikse süsiniku heitmega tehnoloogia, tuumaenergia. See, ma tunnen, et täna nagu soovi saada, ma mõlemast teemast tahtnud ammu juba rääkida, aga alati on midagi muud veel põletavamat ette tulnud, aga näed, see nädal ei tulnud, aga need teemad on just täpselt siuksed värsked, taaskord värsked. Millest me alustame? Alles päevakorda tulnud. No, alustame lagajärajatest. Väga reaalne. Oli märtsi kuu, kui plaanis oli päästa metsad, Eesti metsad meile avaldus. Oli Facebooks mingi 1200 inimest going. Väga suur õhin. Inimesed lõpuks nägid, et saab metsadine ajal välja tulla koludest kaitsta. Ja meile avaldus ei ära. Kas just selle asenduseks, aga on ka teisi metsaaktiviste, kellel on riiklik või ka siis üldine metsapoliitika see, kuidas Eestimaal metsadega ringi käiakse, lihtsalt öeldes natukene hinge täis ajanud. Võibolla hinge täis ajanud, võibolla lihtsalt otsime paremat tulevikku. No, kuidas seda ütleda. Aga ühesõnaga pikk jutt lühidalt järgmisel reedel, vabandust, neljapäeval, 18. juunil kell 4 Toompea lossi ees. Just nii. Rongkäik RMK juurde korraldab vastuhak väljasuremisele Tallinn, mitte vägivaldne kodaniku allumatus liikumine. Mis tunne, et see tekitab? Ma enne parandan ära selle või mainin juurde igaks juuks, et ei tekiks valesid arusaamu, et see päästame Eesti metsad, mis pidi 21. märts toimuma, et see seda ei jäetud ära korraldate poolt, vaid see oli sunnitud ära jääma korona tõttu, et see nagu äng Eesti metsanduspoliitikad üle ei olnud kuhugi kadunud, aga lihtsalt olukord nagu ei võimaldanud. Aga jah, tore on näha, et see teema on jätkuvalt õhus, on ju, et koronakriis nagu lageraiujeid väga ei peatanud vahepeal, samal ajal kui kõik aktivistid pidid olema kodus ja hoidma elusid. Et minus tekitas positiivsed tunded, et on tore näha, et ikkagi nagu see nagu tänava aktiivsus ka jätkuvalt on olemas ja hingitseb, et ilmselge on see, et väga palju tehakse siukest bürokraatliku vastuhakku, et tõesti vaidlustatakse igasugust raielubasid ja kirjutatakse kirju ministritele ja ametnikele, aga kui see ametnik vaatab aknast välja, siis talle tundub, et kõik on hästi, et siis nüüd on vaja siin akna taha ka tekitada natukene seda survet, et tegelikult ei ole hästi ja saaks paremini, ütleme nii, et saaks kõvasti paremini ja lageraiete selge piiramine on üks viis, kuidas saaks palju paremini. See lahendaks väga palju probleeme, mis täna on Eesti metsandusega väga nagu sünonüümid. Jah, väga aitäh, et mind parandasid, mitte valasi arusaamu jätta. Online meelevaldus oli, võtsin ise sellest osa, käisin oma kodumetsas. Elu, aga jah, lageraied probleemid. Mis probleemid sellega siis on üldse? Miks peaks üldse lageraied ajalukku minema? See on natukene saaname kogu selle õlitehase tsirkusega, mida me täna ei puuduta. Ma loodan rohkem kui see minu praegune kommentaar. Aga samamoodi ikkagi jälle küsimus on selles, et kui laialt või kitsalt sa asju vaatad, et metsade lageraju, mis tuuakse ka suure kliima hea teona, et siis hakkab kohe uus noor metsalt alt puhama ja siduma süsinikku. Aga mida ei arvestata on see, et tegelikult see plats, mida sa lagedaks rajud, mis on tihti mitu hektarit korraga, ikka kõvasti aega veel eritab süsiniku, mitte ei seo seda, sest sa ei võta mida ainult puud maha, vaid sa võtad terve selle pinnase sealt ülesse ja tekitad sinna siukse üsna teissuguse olukorra. Ja olukorras, kus me täna oleme, kus me ei saa lubada endale lisaheitmeid tegelikult
siis see on üks kõige valem võte, mida üldse saab olla. Ja on olemas ka hoopis teissuguse metsamajandusviisid, millega alati ei pea kaasnema metsa täiesti lagedaks raiumine, mis tõsi küll, kui teha seda suurte metsamasinatega konkureerida, siis võibolla ei ole nii majanduslikult jätkusuutlik või konkurentsivõimeline, sellest nagu ülega ümber ei saa. Ja näiteks kui ma vaatan oma äiapapad, kes siin kohalikus metsas puid raiub, tal on siin 3-4 hektarit metsa regulaarselt, saab ahju küttepuid, halgusi, kui on metsa kuiva, ta toob välja, mitte ükski puu ei kõdune metsas ära. Siis teine kord ta teeb ehitusel tööd, tal ehitusel oli 6,5 mets palki vaja ja paras jõu kohalik saekaater seda ei saaginud, tõi see omas metsast välja, viis saekaatrisse. See on selline täppis metsandus, mis on ei lähe kokku selle tänase põhimõttega, et kõik peab hästi kiiresti hästi võimalikult suureks rahaks tegema. Ja ma just hakkasin mõtlema, et kui metsandussektor või selles juksed kõvahäältsed eeskõnelejad, kes on suurimad lageraiujad, ütlevad, et see sektor vaatab kaugelt pikka aega ette, et siin ei tehta lühiajalisi otsuseid. Et ma samal ajal mõtlen, et kuhu siis kiire on kogu aeg, et miks peab olema alati see raiemaht nagu nii tohutu suur ja alati suurenema, et praegu ka koronakriisi valguses ju tehti ettepanek, et võtame üldse raiemahud ära kui sellised, et lõikame nii palju kui vähegi nagu masinad võimaldavad tööd teha, mis on nagu jahu. See on praegu vaba. Nagu see vabandust, aga sellises olukorras on see pikka aega ette, pikalt ette vaatamine nagu laus vale, kui on välja arvutatud, ma nüüd täpsetan, et aga kui me jätkame 10 või 12 miljonit tihu aastas raiumis, siis 10 aasta pärast meil pole põhimõtteliselt metsena, mida raiuda. Ja masinad ilma töötaja, inimesed ilma töötaja, vabandust, jääme ilma metsata lihtsalt. Ei, aga see on vaata sinu generatsiooni mure, mitte nende generatsiooni mure, kes praegu seda raiub või raiuda laseb. Et seal see konks ongi, et mulle tundub ka, et nad vaatavad kaugele tulevikku, nad saavad aru, et tegelikult see tänane metsanduspoliitika nagu läheb ümber vaatamisele lähiajal, seega praegu meil viimane võimalus nagu see krots taskusse panna, mis selgitab ära, miks on vaja hästi palju lageraiet teha ja miks on vaja mustata inimesi, kes vaatavad ka metsa ökoloogilisi ja kultuurilisi väärtusi. Et selles mõttes ma saan neist aru, et selles mõttes ta ei ole hullumeelsus, aga põhimõtteliselt on hullumeelsus. Ja selle jaoks ongi vaja nagu kuidagi loomingulisemalt läheneda kui lihtsalt petitsioon, et vaatame, mis seal RMK juures toimuma hakkab. Mina ilmselt tulen kohale videokaameraga, et seda asja kõike nagu pilti püüda ja purki panna, sest nagu me teame nende igasugust üritustega, see kajastus võib olla nii ja naa, et see võib olla siukene ausa tasakaalustatud, aga see võib olla siukene, et sa valid näpuga sealt mingi ühe inimese, kellega sa kõige halvema intervju tegid ja siis paiskad selle nagu siis suurele ekraanile, et ma üritan siis olla see, kes kogu üritust mingil moel üritab siis kajastada näiteks. Ära poletu kajastus väga tere tulnud. Ma katsun ka eelkõige kohale minna, et ikkagi selline protest või meeleavaldus metsi nimel ei juhtu iga aasta. Või noh, sorry, kui midagi ei muutu, siis täna just hakk tihemini juhtuma. Et näha on, et siin ja seal nii teadlased kui kodaniku ühiskonna liikmed kui vabanust lihtsalt nagu metsaomanikud või metsas käijad on siin või seal nagu ennekord päris vihala aetud sellega või vihala läinud sellega, kui metsa mõistlikult ei määndata. Aga jah, paneme linki ka, tulge kohale, saate osa, näete, mis võib olla tähendab mitte vägivalne meeleavaldus, mitte lihtsalt kokku tulemine. See on jah, võibolla praegu inimesed on natuke hellad, sest Ameerikas käib korralik peaaegu kodusõda, aga meil Eestis inimesed kogemuste järgi ma ei öelda on oluliselt rahulikumad ja lisaks need korraldajad on tegelikult väga kogenud RMK eesseisjad, nad on iga neljapäev teinud seda vist, ma ei tea, kui mitmeid kuid juba, et nende jaoks on käki tegulised, see kord on rohkem rahvast ja võibolla natukene uvitavamad tegevused seal, et selles mõttes peaks olema hea.
Aga võibolla selle teema lõpetuseks üks teine ilus kirss tordi peal on see, et RMK ise ka eelmisel nädalal vist või natuke varem lasi välja paar videot, et kuidas siis metsas käituda, et nemad ju teavad, et siis jagavad teistele ka õpetussõnu. Ja see oli siuksed piinlikud YouTube'i klipid, kus olid siuksed multikalikud loomad, olid metsas ja tegid siis mingid erinevaid õigesti lüket ja viskasid prügikasti, mitte metsa alla. See oli piinlik minu arust sellepärast, et see näitab, et päris metsa vist ei ole mõte enam siukest maalilist on ju, kõik on ära majandatud ja teiseks justki näitleja vist ei taha tulla enam sinna reklaami, seega sa pead joonistama mingid karusid ja lambaid sinna või ebaseid. No need klippid oli teha sellised natukene nagu naljakad, et mulle et see mulje, et nagu kuidas mitte olla metsas matse ja nagu kui me peame kultuuris õpetama inimestele, kuidas mitte mats olla, siis me peaks enne küsima, et okei, kus see matslikkus võibolla tulnud on, et inimene sõidabki autoga sinna kaugel vee äärde ja teeb sügavad rööpajäljed. Ja teine huvitav asja oli see, et ühes keskkonnalistis läks kohe vaidluseks nende klippide peale, sest aastaid on juba üritatud nagu inimestele kohale tuua seda mõtet, et kui sa lähed metsa ja teed seal mingit pikniku, siis võtta pärast prügi kaasa. Prügi ei jäeta metsa. Ja nüüd tuleb RMK ja ütleb, et jätke metsa, meil on prügikastid seal, kõik on chill. Et noh, klipid on nagu hästi labased ja teiseks on valed ka. Et sa nagu õpetad inimestele, et alati on metsas prügikast, võtta sinna nii palju tavaari kagasi, kui mahub. Et noh, poollooduslikku koosluse ekosüsteemi teenused. Et metsaalune prügimägi on juba poollooduslik kooslus, see on väga hea point. Ei noh, et kui prügikast on sinna pandud, et siis ta on poollooduslik kooslus ja küll meil on seda taha, et maksta kellelegi, kes sinu prügi ja sealt läheb, võtab sealt prügikastist ära. Jah, ja me ei tohiks üldse protestida lagerajate vastu, sest kuidas RMK muidu seda prügimajandus saab seal korraldada, kui kasum kukub. No jah. Vabandusi leiab iga üks, aga ma arvan, et inimestel on õigus ka koguneda ja näidata välja oma rahulolematust ja näidata täitsa nagu niimoodi füüsilise kohaloluka. Nii et järgmine neljapäev kell 4. Kell 4. Aga sa enne mainisid siin, et see kaugele vaatav metsanduspoliitika on alatu vale. Siis võibolla lähme selle teise teema juurde, mis on ka täis väga huvitavaid siuki pooltõdesid. Ma juba ammu jagasin sinuga seda klippi, kus aasta alguses toimus firmi energia konverents Tallinnas tuumajaama teemadel, kus oli üks väga huvitav esineja, üks Brett, kes kuulutas laval väga huvitavaid tõdesid, et tuumajäätmed ei ole üldse probleem, nüüd võib vabalt vette või merre valada, et Fukushima õnnetust põhimõtteliselt ei juhtundki ja palju muud huvitavad ja jumala eest ei tohi tuuma energiat reguleerida kuidagi. Ja see oli nagu huvitav kurioosum, ma mõtlesin, et väga huvitava esineja on kohale kutsunud Vermi Energia. Ja mis asja tegi huvitavamaks oli siis selle nädala uudis nüüd, et see sama tüüp andis Vermi Energia hästi palju riskikapitali, et nad Eestis oma ideedega või siis tema ideedega edasi läheksid. Mis sa sellest arvad? No kirikus käiaks ikka ühes koos ja kirikus makstakse maksu ka, et ikka kirikud ka teise riiki tuua. Okei, ma ei saa nii öelda, seda siin julm öelda. Kindlasti on tuume energias nagu omad pointid ja seda ei ole ilma asjad tehitatud. No võtame video pealikirja siis. Väikesed moodulreaktorid päästavad maailma. Väga bold statement. Räägib väikestest moodulreaktoritest, ehk siis neljanda generatsiooni tuumareaktoritest, mis just kui peaks tuumaenergia uus lahendus olema, mis on see uus tõusu mudel. Kui me juhtusin firmi energia ettevõtjatega kokku, siis nemad küll tunnistasid, et tõenäoliselt neljanda generatsiooni reaktorid ikkagi Eestisse ei tule. Sellepärast, et need ei ole veel piisavalt testitud ja nende nii-öelda kasutuskindlus ei ole siis piisavalt kindel veel. Ütleme otsa, et neid ei ole olemas veel. Nii. Ja,
Jah, et noh, see on nagu natuke eksitav, et sellist promo teha, aga asja ennast veel ei ole. Võtame võib-olla natuke kaugemalt. Üks asi, milleks muidugi Brett siis rääkis, et milleks meil üldse tuumaenergiat vaja on, eriti kliimamuutustega seoses. Kliimamuutused nagu ka väljendus on väga tõsine probleem. Väga, väga palju süsinikku on atmosfääris, mis on siis fossiilsete kütuste põletamisega atmosfääri vastu, mis on iseenesest väga õige. Ja kuidagi tuleb see sealt kätte saada, et olukord siis stabiliseeruks või kliimamuutus see nii-öelda pöördeline kiirus väheneks, mis on ka iseenesest õige. Aga noh, tema lahendus oli see, et on süsiniku sidumistehnoloogia, mis on täna mingil määral välja töötatud, mis on väga energiamahukas. Et see on just kui siis tehnoloogia, mis vajab väga palju energiat, et see süsinik uuesti tagasi maa peale või siis maa põu tuua, mis vajab küll, aga mis ta mainimata, et see on see, et nagu on teisi lahendusi ka, mis on võib-olla töötanud pikemalt isegi kui inimesed põllu on pidanud. Et on meil see looduslik süsiniku ringe ja aine ringe ja kui me nüüd sellega otstarbekalt ringi käime, siis me võime ka teistmoodi süsiniku siduda ja samal ajal näiteks energiat saada, mitte eks energiat kasutada. Toon ühe näite. On tehtud arvutusi, et hektaril põllumaal kitsi kasvatades on võimalik siduda 8 tonni süsiniku hektari kohta. Kasvatad kitsi, saad piima, kui moraal lubab, saad ka liha. Maa paraneb, maa viljakus paraneb. See on nagu, see on vahend, mis on olemas, mis oli süsiniku sidumiseks olemas, ma ei tea, 1000 aastat tagasi, 2000 aastat tagasi. See on see teema, mis meil eelmine kord jäi napilt välja saatest, kus Madis Tilga on teinud ühe artikli ka samadel teemadel, kuidas põllumajandus tegelikult saaks hästi palju siduda. Aga ma arvan, et probleem sinu lahenduse puhul on see, et seda ei ole keegi nendest ettevõtjatest ise välja mõelnud, seega see kuidagi ei sobi neile, et nad ei saa müüa seda, sest see on juba olemas. Ja siin nagu Eesti tuumajaama puhul, väikse tuumajaama puhul, see tundub ikkagi kõik selline suur müügitöö olevat. Et alguses räägitakse üldse ulme juttu neljandas generatsioonist, siis tuleb välja, et see ei olegi päris jutt, siis minnakse vaikselt tagasi, okei, et 3+ generatsioon, mis on siis vanem tehnoloogia ja üritatakse ikkagi inimesi ära pimestada, et tegelikult see on ainus võimalik ja mõeldav, sest kõik muu on mitte mõeldav enda jaoks ja räägikult ka kõigi jaoks. Ja võtaks hästi palju eeldusi ka. Üks eeldus tavaliselt on see, et inimesed ju kunagi oma käitumist ei muuda, see on sellega, kes peab leppima, et nad ei muuda enda käitumist, nad jätkavad igavesti nagu üle tarbimist. See on sisse rodeeritud, see on inimese loomas. No, nende väidete kohaselt, jah. Ja lisaks mingid muid elukorralduse muutusi ka ei tule, et metsa ikkagi raiutakse sama kõvasti maha, et see sinu looduslik lähenemine ju ei tööta, sest mets võetakse samal ajal maha. Ja ainuke lahendus on tuumajaamad ja neid peaks olla 100 korda rohkem kui praegu ja siis oleks kõik hästi. No, aga samas jääb jälle nagu mainimata, et isegi kui tõesti tuumaenergiaga on praegu olnud suhteliselt vähe õnnetusi läbi ajaloo, siis edaspidi see tõenäosus läheb 100 korda ülesse. Jah, et kas meil on 10 tiksuvat pommi või meil on 100 tiksuvat pommi. Me ei saa muidugi öelda, eks tiksuvat pommid on, aga kõige sellega ja demonteerimisega tuleb tegelda. Kui selle video juurde tagasi minna, siis üks nagu väga terav repliik, mis minule silma jäi, on see, et umbes regulaatorid, tuumajaamad on kallid just sellepärast, et regulaatorid koorivad räigelt tuumajaamade arendajaid, millest tõenäoliselt võib mingi tegu tõde olla, et teised energiaallikad konkureerivad nagu kivisüsi, eks. Aga umbes see väide, et kui me võtame regulaatorid ära, kui me regulaatoritega arvesta ja teeme lihtsalt oma tuumajaama, siis oleks üli konkureitsi võimeline, et usaldage meid, me teeme ohutu tuumajaama, peate vähem maksma ja kõik on just kui okei. Siis paneme nagu küsima, okei, aga mille jaoks meil regulaatorid on või nagu, mis nende väärtus on? Kui me vaatame näiteks
USA-d, võtame mingis teises sektoris näite. Meil on põllumajandus, vaatame USA-d, kus põllumajandus on hästi nagu vähe reguleeritud, on suured põllud, pritsitakse taimekaitse vahendeid, kasvatatakse monokultuure, mis, millega kaas on viljade hävimine ja madala kvaliteediga toit. Samas, kui meil on Eestis regulaatorid, meil on mitme see viljade ringlussüsteem siis ja mitmed regulatsioonid, mis keelavad näiteks teatud ajal pritsimise ja nii edasi, mis võib-olla tõsi ei anna nii palju saaki sellel ühel põllulapil ja maa-alad on väiksemad, aga mille tulemusena see maa kestab kauem ja ehk ka toidus on vähem mürke inimese kehale. Et see on nagu see point, miks regulaatorid on. See on iga tööstus häda siin Eestis, et neid on maksustatud üldse ja siis see on suur probleem, et põlevkivi sektor samamoodi ja millest me ei räägi täna, aga ka nad pidevalt toovad välja seda, et kui ainult neid makse ees ei oleks, küll me oleks siis tulused. Aga ka fermienergia on öelnud tihti, kui küsitakse, et okei, et ütleme, et on täiesti ohutu tehnoloogia, aga jäätmed tekivad ei rikka, vaadake, et mis nendest saab. Ja siis nad ütlevad, et ai, sellega on okei, et me oma tegevuse ajal me maksame mingisugust maksu, et riik need pärast maha matas kuhugi. Aga kui nüüd samal ajal nende suurim investor ütleb, et ma ei tea, kas on suurim investor, ütleme, et üks kõige värskem investor ütleb, et ärge makske midagi, nagu. Lihtsalt tehke energiat ja ärge küsige küsimusi. Et siis tekib küsimus, et mis nende jäätmetega siis saab, mis viib mind ühe teise uudise juurde, mis oli ka vist eelmisest nädalast või peaaegu eelmisest nädalast, mis on Eestis tekkinud jäätmete teemadel, mis lähevad USA-sse, et USA-s on keskkonnaaktivistid asunud võitlema ühe firmaga, mille alla kuulub ka Eestis asetsev Silmet, Sillamäel, kes teeb erinevaid metalle ja selle käigus tekivad neil ka radioaktiivsed ained, mida on tekinud, kui me mälu järgi vist oli 660 tonni umbes tänaseks ja see firma on lubanud need viia nüüd USA-sse ära mingite pakenditega ja nüüd USA keskkonnaaktivistid on seda meelt, et ei mis asja, et meil on siin juba USA jäätmetega probleem, et ei too meile veel Eesti jäätmed ka juurde. Ja nüüd Eesti, ma kuidagi ei taha neid jäätmeid, nii et nüüd ongi selline jäätmeralli huvitava. Ja, tuuma energia riik, kus need toodetakse, vastutama selle eest, et need ladestatakse korrektselt. Ehk kui me teeme siia tuuma jaama, siis me peaks ka nagu ladestamise paiga looma, mis omakorda võtab raha ressurssi, aga noh, kui me näeme, et tega teised riigid ka õnnelikud otseselt ei ole, et nende territooriumil palju need jäätmed on, siis üks küsimus, et äkki meil polegi neid vaja. Jah, et see on, mina olen leidnud oma pikkade uuringute tulemusena, et kõige kindlam viis tuuma jäätmed manageerida on neid mitte tekitada. Ja kõik muud viisid on ülikahtlased ja tänase päevani kuskil maailmas ei ole veel nagu sellest head lõpp ladestamist. Soomes puuritakse mingi tohutu tauku, kus siis Soome jäätmed lükatakse sügavale maalla, lastakse metsiku betoon kihi sisse ja loodetakse parimat, et ma ei tea, laamad enam ei liigu või midagi. Et see on ikkagi nagu geoloogilises ajaskaalas sellest ajutine lahendus. Aga jah, Eestis on huvitav, siin on Eestis on mitmeid tegelikult tuuma objekte ilma selle tuuma jaamata ka. Üks neist on näiteks Paldiskis, on üks vana nõukogude aja õppereaktor, mis on ka juba 90. Algus pandi kinni, aga ja valati betooni nagu täis, aga ta jäi sinna maa peale kuskile Paldiskisse. Ja nüüd nagu lähi aasta kümnete plaanis hakatakse seda vaikselt siis nagu ära võtma sealt jupi kaupa ja toppime kuhugi maa alla, mis näitab nagu, et kui toksiline see kraam on, et muidugi sa võid näidata Excelis, et vaadake, kui palju energiat me saime ja kui vähe jäätmeid tekis, aga see jääde, mis tekib, on siuke, et see tekitab nii palju probleeme, noh, nii kaugesse tulevikku, et sa 4 korda vahepeal
kõik muu maailmas on ära juhtunud, aga need jäätmed ikka püsivad. Jah, mis meenutab mulle ühte ka, ühte teist uudist tuuma jäätmetega seoses, kas oli need Marshalli saared või üks väike saakene, mingi Atolli saar, kus teise maailmasõja ajal tehti tuumakatsetusi, USA tegi tuumakatsetusi seal siis saare peal. Ja muidugi no, katsetuse polügoon pani kinni, betoon valati sinna peale, et konteiner sulgeda ja nii see jäi. Ja siis kas oli viimase aasta jooksul, et see lekib ja mitte ainult natukene. Radioaktiivsed jäätmed tulevad sealt välja. Päris radioaktiivne on selle betoon kaane peal olla. Ja siis nad ajavad liini, et kuidas USA ei saa üle vastutama saada. Ja no sealt artiklis selgus, et ega head lahendust ei olegi, et kuna see oli nii vana asi, nemad tegid oma diilid ära, läksid minema. Vabandust, meie enam sellesse ei sekku. Ja noh, eks nad siis otsivad betooni sinna juurde äkki või? Aga see oli 80 aastat tagasi, teatud jäätmed kestavad nagu 10 000 aastat. Kule, siin on Eestil jälle võimalus särada, et see sama Silmeti artikkel, seal oli siukene lause sees, et ettevõtte plaanis vahepeal jäätmeid segada põlevkivi tuhaga, et lahjendatud segu kasutada Sillamäe sadama laiendustöödel. Nad ei saanud riigilt sellise alternatiivse tegevuse jaoks luba. Et õnneks Eesti regulaatorid, keda sa kõrgelt kiitsid, nägid, et see võibolla ei ole tark mõte, aga muidugi, et sa saad selle kupli ehitada radioaktiivsetest jäätmetest, mõtle, kui geniaalne. Alternatiivne lahendus. Sõnaga, tuuma teemadega paraku me peame Eestis tegelema veel järgmiselt 10 aastat. Loodetavasti see kuidagi lõpeb paremaga ja keskkonna mõttes positiivselt. Aga mine tea, aga ühte asja ma veel mainin, et Fermi energia rajub igal pool, et see tuuma jaam mitte kuidagi ei konkureeri tuulikute ja päikeseparkidega, kuigi nad igal võimalusel üritavad mustata tuulikuid ja päikeseparke. Aga jälle hiljuti tuli välja üks Inglismaal tehtud uuring, mis ütles seda, et tuumajaamad on sellised, et kui seda käima paned korra, siis enam kinni teda naljalt ei pane. Sa saad reguleerida võibolla natukene seda võimsust, aga sul puuduvad pidurid on ja see on selles mõttes juhitamatu asi, et tal puuduvad pidurid. Ja mis siis tehakse on see, et kui on hästi palju elektrit turul, siis üritatakse lihtsalt, või noh, mitte üritada, või tehaksegi seda, et tuulepargid nagu neile makstakse, et nad oleks kinni, et nad ei toodaks, et siis see kallim tuumaenergia saab turule. Ja see on selgelt nagu, see on selge konkurents ja siukene lollakas konkurents ka veel lisas kõigele. Et sa maksad, et mingi hea asja oleks kinni, et sinu nagu väga reostav asi saaks olla lahti. Ja ma ütlesin, et ka tuulikud on perfektsed, aga võrreldes tuumajaamaga nende rikki minemine ei ole nii problemaatiline, ütleme nii. Kõik asjad lähevad rikki, aga mulle meeldis, kui asja läheb rikki, siis seisab paigal, mitte ei hakka lekkima igale poole. Nii. Jah, aru saada. Kui meil peaks keegi tuumajaama sõber kohal olema ja kuulema, siis üks lisamõte, et plutooniumi pidavad saama ka lõhustada liikastatud uraani siis. Ja selle tuumajaamas kasutamine pidavad olema märkimisväärselt efektiivsem. Probleem, mis mõnede teadlaste sõnumal aga on see, et tuumajaamad on ehitatud kõik lõhustama uraani, mitte plutooniumi. Sest see, mis kätte saadakse plutooniumi pähe, et see läheb tuumapommidesse. Ehk, mis ma tahan öelda, et võibolla oleks aeg tuumaenergia hoopis ümber vaadata, et kuidagi tuumapommidele kriips, mis töötavad plutooniumi baasil, mille väidetav energia võimekus pidi kordades suurem olema. Aga kas aga nii on, ma täpselt ei oska öelda. Aga selline mõte kõrval, et alati ei pea nagu ühtegi kindlates ajama, vaid võib ka teise nurga alt ümber nurga läheneda.
Ja võib ka mõelda, et mida ma teeksin olukorras, kus see elektri üldse ära läheb. Et ka see plaan võiks valmis olla lihtsalt. Ei ütle, et see juhtub, aga mine tea. Vahepeal on ikka eri olukord. Näiteks oli eelmine kolmapäev see eri olukord, kus elekter oli 8 korda kallim kui tavaliselt, sest mitu kaablit oli korraga rivist väljas kuskil. Nii et sellel päeval oleks on väga, väga kasulik kõigi jaoks olla ühe päeva ilma elektritoit, et vaadata nagu huvi pärast, kas on võimalik elus püsida või hakkama saada. Maal kindlasti lihtsamalt kui linnas. Ja, tuletan meelde, esmaspäeval, kui torm oli, mul elukaaslane oli maal, ise olin küll linnas, elekter läks ära, olnudki midagi teha. Justkui, või noh, oli küll nii palju, et puudega saab liidi alla tule teha ja õhtusöögi sai soojaks lasta. Täitsa robustne lahendus. Noh, muidugi ta ei ole nii energia efektiivne, aga tol hetkel lahendas see justkui kriisi ära. Ja maal on huvitav, sest ilm natuke ise ka reguleerib sinu tarbimist, et kui sa näed ikka eriti kuri äikse pilv tuleb, siis tõmmad isegi kas seinast välja, mis oled ilma netita, ilma arvutis nagu mingit Wordi dokumenti saad ilma nagu aku otsas nagu teha, aga kõik muud asjad on läinud või sa ise võtad nad ära, sest sa tead, et loodusega ei maksa jamada. Et see on minul ka on väga huvitav kogemus siin viimased kuud eriti. Ja soovitan seda teistelegi, kui vähegi võimalus on. Ma küll kuulsin siukest uudist, et maa hind järjest kerkib, et järjest rohkem inimesi vist võtab meid kuulda, et tahab seda maailu proovida. Nii, ja nüüd vaatame, mida Henri meile toob lõpetuseks. No, meil on see kultuuri soovituste rubriik olnud, siis avastasin raamatu nimega Permakultuuri käsiraamat. Uhke, rahva raamatus oli soodus hinnaga. Siis ma mõtlesin, et ma ostan, et permakultuur on selline nagu mõistlik suund, kuhu edasi liikuda ja mida nagu enda jaoks õppida. Ja soovitan seda raamatut lugeda, see annab päris nagu lihtsaid ülevaateid, mis permakultuur on, kuidas nagu oma praegusest ajast teha natukene jätkusuutliku maad võibolla ja teha seda nii, et äkki järgmine suvi peaks isegi vähem tööd sinna panustama. Ja rahva raamatus on praegu selle raamatuga alla indus, äkki mingi 6 euri, soovitan. Kui aga raamat tosta ei taha, siis võite meiga ühendust võtta. Kui motivatsioon on, saab raamatuga niisama lugemiseks. Sellepärast, et see oli nagu väärt raam, ma ostsin 4 raamatut. Ma saan hea meelega laenutan edasi. Ja kellele 6 eurot tundub ikkagi ületamatu hind, siis ma kuulsin, et uuskasutuskeskustes on ka paari sendi eest võimalik ka saada täieliku kuldvaramut kuskil 70-ndatest, mis ka põhimõtteliselt jätkuvalt kehtib ilmselt. Ja vahepeal kehtimisega võib-olla rohkem kui tänapäeva siuksed üli keemilised potipõllumajanduse käsiraamatud. Selleks võib-olla minu soovitus ka, et minge ja leidke head kirjandust, mis töötab ka ilma internetita ja ilma elektrita, et saab lugeda, kuidas asjade rajamine ja kasvatamine ja arendamine käib. Jah. Ja siis nädala pärast võrdleme tulemusi jälle. Jah. Et kuidas parasjagu taimed kasvanud? Käisin enne rohimas. Mina käisin täna rohimas. Aga jah, neljapäeval päästame, ei, mitte ärme päästa Eesti metsa, vaid viime lageraie ajalukku. Läbi selle päästame Eesti metsa. Läbi selle või? Oh, väga hästi. Teeme nii. Järgmise nädalani.